Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang mitos perkutut lokal. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, ambil ulasan-ulasan yang baik-baik saja, buang ulasan-ulasan yang jelek. Jangan diambil mentah-mentah ulasan atau tip dari saya ini. Mitos katuranggan perkutut lokal. Katuranggan perkutut lokal adalah ciri yang dapat diindra atau secara ciri fisik maupun suara serta perilaku burung perkutut tersebut. Setiap katuranggan baik untuk dipelihara jika ada pertanyaan tentang baik tidaknya katurangan mana yang baik untuk dipelihara dan mana yang tidak baik untuk tidak dipelihara maka perlu difahami bagaimana terjadinya keyakinan tersebut seperti di bawah ini penjelasannya menurut eh, kepercayaan maupun menurut mitos eh, burung perkutut katurangan Kesatu adanya informasi yang berulang-ulang atau bisa dari buku bisa jadi artikel yang telah dibaca beberapa kali oleh orang-orang atau kongmania nusantara menembus kritikal area dan masuk ke pikiran bawah sadar yang kedua informasi yang diterima bersifat imprint disampaikan oleh figur yang dipandang kompeten atau milik otoritas yang ketiga informasi yang diterimanya diberikan lewat suasana emosional yang tinggi dan mendukung yang keempat, informasi yang diterimanya merupakan identifikasi yang diberikan dari keluarga atau kelompok sosial atau kelompok sosial media atau sekelompok orang grup tertentu. Hal-hal yang dipercaya oleh keluarga atau kelompok sosial lain dari seseorang akan mudah diterima pula bagi pikiran bawah sadar tersebut. Yang kelima, informasi diterima dalam keadaan rileks sehingga mengakibatkan kondisi hipno Hipnosis, dalam hal ini, tentu telah kita ketahui bersama. Pada kondisi hip hipnosis, kita mudah menerima saran dan juga keyakinan dapat diartikan sesuatu yang dirasa pasti. Ketika seseorang sedang mengalami hal yang tidak beruntung, menurut dirinya, kemudian meng mengasosiasikan atau mengubah atau menghubungkan dengan katurangan burung perkutut, entah menamp menampakkan yang dapat dilihat atau jika indra penglihatannya lebih dominan atau suara anggungan kutut atau jika indra pendengarannya yang lebih dominan atau juga perilaku kutut dan dirasa yang menyebabkan ketidak keberuntungan adalah burung perkutut yang ada pada uh, tubuh burung perkutut tersebut maka pada saat selanjutnya burung perkutut katuranggan tentu dapat menjadi pemicu perilaku yang mengarah kepada ketidak Uh, jadi setiap katurangan pada dasarnya bersifat netral dan pikiranlah yang berperan membentuk keyakinan positif maupun keyakinan negatif atau katurangan tertentu tapi setiap keyakinan harus dihormati terutama keyakinan yang positif dengan rendah hati dan santun Burung perkutut alam uh, katurangan nusantara telah memberikan wadah keindahan maka tangga tanggapan gambaran jiwa manusianya pun seringkali terjadi erat dengan adat kebiasaan serta kegemaran penduduknya. Burung perkutut merupakan satwa yang berhabitat di sebagian besar wilayah Nusantara. Terutama di Jawa mulai sejak era kerajaan Nusantara, penduduknya menggemari memelihara burung perkutut bahkan sampai era kemerdekaan saat ini telah menggemari atau hobi burung perkutut. Dari kegemaran memelihara burung perkutut akhirnya melahirkan hakikat kegemaran yang ada pada burung perkutut. Memelihara yang didasarkan dengan kegemaran memberikan faedah yang subjektif. Dalam arti tanggapan perorangan mengenai burung perkutut, ada yang menanggapi kegemaran memelihara burung perkutut dari segi wujud bentuk, dari sujud, uh, dari wujud perilaku dan suara burung perkutut yang diistilahkan dengan katurangan dengan segala keindahan, semisal bulunya yang berulas meresapkan sangkar dengan corak warna dan bentuk yang indah tertata rapi di teras rumah di kesejukan pagi ataupun di keteduhan sore hari menambah keserasian suasana yang menimbulkan ketentraman dan hiburan bagi pemeliharanya. Ada yang menanggapi kegemaran memelihara burung perkutut dikarenakan memiliki pengalaman setelah memelihara burung perkutut tanpa diketahui sebabnya di kantor dipromosikan jabatannya atau menambah jadi tambah sukses atau tambah tentram atau tambah laku dagangannya semakin maju, semakin harmonisnya rumah tangga mendapat rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka ataupun pengalaman baik yang menggembirakan dan yang lainnya. Ada yang menanggapi kegemarannya memelihara burung perkutut karena suara manggungnya yang indah, keras, selaras baik iramanya sampai ke dalam hati lagu suaranya nada suaranya kejernihannya suaranya merdu dan unsur lainnya ditambah lagi suara manggungnya yang cowong menembus ke setiap penjuru bahkan menembus meresap ke pulung hati sehingga dapat menimbulkan rasa nyaman ketentraman damai dan keindahan jika ada kekurangan ulasan-ulasan uh, atau tip dari saya ini mohon ditambahi dijabarkan lagi uh, Dikomen lagi dikomen komentar di bawah ini jangan pelit-pelit ilmu jangan pelit-pelit tip atau wawasan untuk kita semua untuk kebaikan kita semua untuk ilmu yang ditambah kita semua dari perkutut lokal atau kungmania agar tambah pinter untuk memahami kriteria burung perkutut lokal Nusantara ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini salam rahayu salam kungmania salam jabat erat salam silaturahmi salam pas salam rahayu salam sukses selalu untuk anda semua dari Sabang sampai Merauke dan tak lupa saya ucapkan, "Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh."